Buongiorno a tutti ragazzi, ben ritornati dal vostro gioco Siamo tornati signori di nuovo su GTA 5 Con le Big Brothers Race Stiamo qua sempre in compagnia di CiccioGamer89 Sì, schifo E di tutta quanta la Jokerini Crew Signori, quindi solamente contentissimo E ci sono anche i paguri C'è qualche anche il paguri qua e là Che è giusto per un più amico Signori, non so come si andrà in un altro video Ma penso che sicuramente abbiamo superato i 100 mila like Ma a me l'ommaggio quando me lo sento proprio Quindi, la prossima volta La prossima volta faremo quella gara che vi ho detto Quella lì del NASCAR o cose varie Non mi ricordo Signori, siamo pronti Ciccio che è molto scorretto No, non ci sono le collisioni in questa gara purtroppo Vedi, meno male, va Eh già, meno male Meno male Ma non si arrivi ultimo poi Vedi a chi dà la colpa, eh Eh, a stronzo, vedi C'ho pure la tutta un scritto stronzo Te hai dedicato a te Oh, meno male Ho preso il gruppo, va Siamo usciti tutta un'impennata Oh, oh Madonna mia, ragazzi Madonna mia Eh, bisogna Bisogna far attenzione qua, eh Ma se qua bisogna impennato Lo dico per andare più veloci, eh No, no Poco mi assicuro Però occhio all'arberi Ho preso un palonfaccia Però vabbè Vedi? T'ho detto da fare attenzione Minchia, questa è proprio figa, ragazzi Eh, me sa Oddio, quello è morto male Porca trottola Oddio, santo Madonna mia Madonna mia Io penso che chi non prendeva quello là per rallentarsi Arrivava in culonia Ma sicuro, guarda Sicuro a palla proprio Oddio Ma qua Oddio Che cazzo è sta cosa? Oddio Marone Ma che cazzo stai a dire? Oddio, santo Marone mie Ma che è sta cosa? Ho glitchato tutta Ho glitchato, ma che? Hai visto che roba? Ma che sei matto Ok, io stop e morisce male Sicuro al 100% Vabbè Sono mezzo mongoloide Ma che sei matto? Ma come? Che direzione sbagliata a me che hai la casa di cortina? Su Madonna ragazzi Stiamo andando abbastanza bene Stiamo andando abbastanza bene Che posizione? No, undicesimo Però sono tutti attaccati Stavano No, era un troll Va a fanculo alla merda Ma gli sbagliò tutti Fanculo alla merda Era un troll Sono terzo Sono terzo Massimo G Non lo so Dai, era un troll gigante Mi chiama qua c'è la mappa che sparisce Ma che cazzo è? Madonna mia Qua c'è la mappa che scompare Riappare Scompare Riappare Riappare Scompare Carca che storie fa tutto Buon ride Sto rifare Da vero? È tutto il tubo Io sto dentro al tubo rosa Ci abbiamo fatto solo 27 qua Il tubo mio, sì, rosa Il carino tubo rosa Dai, Simon Cic Ma perché non prendeva anche la scia? Mannaggia, gli sandali Eh, perché qua è a tutta bravura, diciamo Bello così Bello così Bello così Eh, che penso che ne odio io No, ok, pensavo ci fosse Il bull ride, ho detto E che ha la perso Dai, Simon Cic Dai, Simon Cic Che stava andando a bomba Eh, io sto ricuperò un pochetto Ma Si è bloccata la direcchia No Ma che è in culo Dai, regà Che è fatto? Che è fatto? No, un po' capito che cazzo No, vabbè regà No, vabbè regà No, vabbè Tipo No, vabbè Ha una certa Mi Al capito che si era stoppata Delle camera Mi tipo Dove neanche Che stavo guardando Sia la telecamera Che ero terzo Ho diventato sesto Con una cazzata Ha una certa Divina tutta a destra A mezzi campi Perché sennò Io sono tipo un culone Ho tornato dritto Porca trota Già mi immagino Ti dirà tipo tutto a sinistra Guarda, eh No, e vabbè Fa come cazzo ne pare Una volta che sto sincero e leale Questo tipo bugato Non mi fa neanche cambiare il personaggio Vabbè Che posizione sei arrivato? Io Sesto A provare Ma io dodicesimo Però hai visto quel pezzo Una certa Di girata all'improvviso Sese Ma io invece non ho dritto Proprio tranquillo Sono a ruotezzo Ed eccoci qua Sesta posizione Tu sei arrivato Nono Ottavo Nono Decimo No, dodici E perché mi sono fatto un culato Al troll iniziale Vaffanculo Uno pensa Sai qua Devi da tutte cose Non bastava che andavi tre Io non ho andato Io sono fatti Ma ragazzi Tra l'altro Stiamo per aprire le donazioni Per me Per fammi fare l'azzo intorno Sì No, vabbè Soprattutto Aprimo una in comune Se ne fanno due, no? Ah, vabbè Vabbè Già che cessiamo Signori Questa qui è una gara con i jet Ve lo dico C'è mai fatta Che jet Che jet Cristo santo Simone Ci chiameranno a tot Tu non hai idea Che jet Ragazzi Lo dico Siamo in 20 persone Che gareggiano Che jet Ma che sei fatto Ma che sei fatto Se ci stanno le condizioni E' fatta Raga Dai Vediamo un po' Ragazzi Gara con i jet Attenzione Tensione Madò Madò Aspettiamo Mentre dietro Ma parte? Non mi fa vedere dietro Madonna quanti siamo Raga Ma che sei fatto Che stavo a fare la guerra Indipendence day Indipendence day Madonna mia Ci stanno Non mi ha preso Non mi ha preso Era piccolissimo Non mi ha preso Era piccolissimo Mi sono a schiaverso Era piccolissimo Ma che cazzo Non mi ha preso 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 Non prendi il checkpoint No Ma che stavo Ma che sei fatto Ragazzi Perché Stavo Gioco De merda Ma che sei scemo Simone Non mi prende Il checkpoint È un bel esploso Non mi prende Il check Dai Non mi prende Il checkpoint Simo Ma sei proprio Una merda Di spiegare I pallocchi No È troppo difficile Ma che stai da dire Simo Non mi prende La merda Di checkpoint Simone Non mi prende Il checkpoint Che cazzo Vuoi da me Ma te Te l'ha preso Io li sto a prendere Sì Ma dai A noi Non ce lo prende Simo No Mi sono schiantato Dai Simo Stai a giocata Solo Te ne rendi conto Vero No Ah come sto giocata Solo per mica Io sto tipo Ultimo L'altro po' Simone Non prende Simone Io sto fermo A zero Perché non mi prende Il checkpoint Non mi prende Il checkpoint Ah no Sono primo È vero Simo A noi Gli altri Non ci prende Il checkpoint Che cazzo Me ne frega A me Se tu torni Indietro Stiamo tutti Bloccati Non ci prende Il checkpoint Ma più che altro Come cazzo Se spara Con sto Jet No Non ci prende Il checkpoint Simo È finita Ma non puoi Sparare Con questa Modalità Mongoloide Sì Hanno ucciso Hai cancellato No Perché se vengono Addosso Ah per quello Sì Simo Vabbè Poi pure Chiudo il video Secondo me Perché tanto Non c'è Non ci prende Il checkpoint Ma ecco Mi sto schiantato Mi sta bene Non ce ne so Che mi cazzo Con sto Oggetto io Ma scusa Ma stanno ancora Venite Inizio Simone Non Ci prende Il checkpoint Che cazzo C'è da capire Ebbene Sicura Posso arrivare Primo Ma stanno ancora Al primo Mi Oh me l'ha preso Cristo Dio Adesso Hai visto Che c'hai fatta Eh che bello Che bello Oddio Ma guarda Sto fio di puttana Gente che si sta A ammazzare Gente che sta A fa' Macello Passiamo su tarponte Le baracche C'è Mimì Che fa la caca Adesso c'è Mimì Che fa la caca Perché chi è Coco Madonna mia Che io Ma avvenuti Top Gun A me fa una sega Proprio Porco Ma hai giocato Da solo Fino adesso Simo Ma no Io non ho distrutti I quattro The Jet Ma a chi A Top Gun Ah Il famosissimo Top Gun C'è guarda qua Ragazzi Con quale Visuale Il giocherino Mi porta qua Regà C'è col tramonto Ma che ne sapete voi Ma che ne sapete voi Che è un campo De grano O un campo De ceci Ma che ne sapete Porca troia Non me l'ha preso Non me l'ha preso Mannaggia I sandali Mi prende Il checkpoint Z Z Non me lo prende Non me lo prende Cioè la gara è figa Ma tu sei un cojone Ma che ho finito Io Non ho finito un cazzo Ah no Ho detto Sei un cojone Non ho detto Che è finito Cioè ma No Ho fatto una cosa Bellissima Ho fatto una cosa Bellissima Vai sotto Ponte e baracca C'è sta ciccio Che me ne fa la cacca No Oddio Mi sono rischiato Un'altra volta Niente ponte Nè baracca Ma quando me cazzo Me fa nasce Ma quando me cazzo Me fa nasce Frena in aria Io dico La gente è mongoloide Porco 2 Mongoloide La gente C'è niente da dire Come fai A farmi spawnare Sotto al ponte Davanti Che c'ho La fabbrica Porco 2 No Almeno adesso si Perché poi Te l'ho preso Non lo so io Mi ha fatto rinconioni Per 2 minuti Vieni qua Vieni qua C'è che poi In te se C'è che poi In te se Nel mondo vado Oh ella maddo Ella maddo Oddio regà Al contrario Perché la gente Se è schiantata No Stavo a fare La cosa bellissima Non ci posso credere Mi sono schiantato 50 milioni di porte Io Ma Demi Non mori mai Sono morto Sono morto Faccia del merda Non te ne preoccupa Ah Non mi ha male Ma sta schiantanati Vieni qua Ma si Concibiano Portasce Peppo Piano Vieni Si vedi un po' di turbo Vai Vieni il turbo Accelera Sti cazzi Sotto al ponte Cazzo Ho preso il ponte Paru paru Sotto al ponte Guarda l'acqua Come sfrizzica Vai Oh Oh cazzo No No Ma sto gioco Come si è andata Di jet Tante volte Stavo a fare Tutto bene Stavo a fare Non ce voglio credere Ma vai sul traponte De Susina qua Vabbè ma Hai visto Quando ti fa ripartire Non ti fa pilotare Il jet Eh Com'è Madonna che ho fatto Mirko Madonna che ho fatto Madonna mia No no Non c'è senso Sto gioco Non c'è senso Madonna ragazzi C'è ma qua Ho fatto Dei cose Che veramente Manco di firme C'è Non sto serrendo Stiamo pure A stagione Stavo recuperato Ma che mi è recuperato Il qua Stavo a fare panico Mirko Ma da qua A mezzo Dei cose Porco due No so C'è avuto Ottanta minuti Traguardo C'è avuto Ottanta minuti Così Ah Ah E perché a me C'è che poi Te l'aveva preso Che te volevo fa Eh Ah no ho capito Perché tu sei sempre verde Ambe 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 Ma sei arrivato Mi Eh ho capito Pensa Pensa quanto sei scarso Ho so speso 16 volte Manca una 16 Eh pensa quanto sei scarso Io non ho una pimpacchicetta Eh mi dai Ma che sei matto Ad avessimo se schiattano Guardali eh Guardali Ultimo se schiattano Questi No Non ha preso Il traguardo Questa Non ha preso il traguardo No Non c'è che matto Porco due Cioè O l'ha preso Si l'ha preso No non l'ha preso Boh Magari so questo Questo è se esplodno Ma gente che esplode male Ok signori Terminato numero uno Numero uno Number one per me signori Direi anche grazie al cavolo Eh sempre Sono sempre scuse Mi dicevo Per cazzo Eh Guarda qua Sì sì Guarda qua Guarda qui Signori Signori Ma se è stato Che è un personaggio brutto C'è un personaggio brutto C'è un personaggio brutto Commentate Condividete questo video Passate nella pagina Facebook Nel mio Instagram Tutti i social In descrizione Grazie ancora a Ciccio A tutti i ragionieri E a Maguri E a tutti quelli Che hanno partecipato Grazie mille ragazzi Bella Ovviamente Prossime gare 20 mila like Con elicotteri E shuttle Non lo so Bella Ciao